Sabromni Rupasari are the Bolok ni bisingo khopjangnai kaisa Vaishnapur ADC village amchayo. Bisi kwbangma romino aroni Santi Tripura mungui khoroksa takhukni nukhung abo belai kheno jungjalo nukhung kwrwio ma tonglaijao. Aro thangnai bisio belai kheno nobor watui kwbang khe phaima bai boni nok nukhung uri tlangjama bai borok tabuk nukhung kwrwi haileng bebe khe ma tonglaio. O Santi Tripura ni bwsarok bwtui rok khorokni tongo khoroksa abo haike no borok ma tongya kaham khe ma tonglaya kaham khe ma chiya wngma bai boni bwsa khoroksa lekhapara yakari ma rwkha yagulo Santi Tripura bigra wngma bai bo a nok no tangui manya tei rega rok tangnani hinui thangkhe bo rega tangui rang rok thik mote manya kaham khe manya wngma bai chanani lama manya wngui tongo tei haphangni thani kisachak phano chubachu madi mano hinui sana thangkhe bo sanui haphang bai rwjakya nainai kabui camera ni bwskango nukjagui Santi Tripura ni bihik Tay lo mu